Hapangni takok tai bokok song Udaipur thik Matabar ni lama olahar je highway o jaga pura block ong thangpai kha kisa phunuk de cameraman ayango joto o jaga wa rewo bada khaiton kha yang ti kono gari gora ke thangmalaya public tu fano lai sona nangmani bai o tui ka sartani himui phaiei lai solai tongkha belaino jun hamyangi tongkha o je Udaipur Matabar ni thik lahar khoroksa o tuiti himui phainai takuk bai angkok salainai nang o tuiti de himui phaikha busuk ni simi busuk o tui busuk ka bangai tong Matarbari cross khainai double je mondir tong mani cross khainai double route kori de abron huite isuk jora tui komor jora tui mang o tui tei bedo bari tong na komi do tong bahai tabuk to wati ba kori level no tongo wati wakle te bare nai enga obo mia rogola nang lama bom hai saijaman mia to ang silia enga obo tini khana ka tini tai bo bari tongo khana tai bari mano yang tamajan bo nodi badro bai pai ta bo tui phai jomi tongo haita enga nang saisong do yang ti himi phaikya ang saksung ya an loge tongo tai bo an partnership tongbai ubrang thangbai ka hingmai nang kono kiri liya da kiri phang tang phena ni yang rung rok ni ship rok ni kono ব্যবস্থা kari da yang ti tu bunani am hai ship kaisa single tongo abo sudu ladies patin bagu enga o je laharo je tuyungi tongmani o je highway wa tuyungi tongmani nini busuk jara tui lomkha kisa phunukla lokrok no o busuk jara ang pura obo khuloi nai gamsa be kai phai ma phai gamsa be kan phaiso enga nang kesartui phaina kinar bom haike phaikya kinar ke yongsa koksa kono oro mane danger ngai mo hai rokono side fight transmitter tong current ni abo current chalong kete dangerous ngai mane tui nangka current si shotong bai sinai ta ka onek risk ka si phaikya ka yang ko nai mothang roti do tong norok no bada ro khaya de yang ti ta thane ma hero ayang ti to bada to khaine kroi tabuk to abato to ka yang ti le ka nang biang thana phaimani angke Agartala thana phaiman ka Agartala thana ka yang ti le ka tai kono lama kri khada yang ti o yang ti borombar te tongpho yang ti ingke gure mathangu yang ti ka shortcut ta ni kami khabro ani kami ke Bilunia Rotonpur nang khata ma khai ang tiasa sakri khaibo tiasa sakri gani loge song himui thangpai phaikhana thamai kha ang thambai khapangni takok tai bokok song ang norok no phunukano nainai di kisa cameraman phunuk de yang ekdom side do obo Udaipur ni je Matabari je mondir tongmane thik o ganaro no obo tuilomui tongkha jahaz ship rok bai khlai borok tu bujai tongo baksa himui ne phai tongo tui siwoi omahai mangpli phiaba Agartala high city town rogo do tui komi pai thangpai kha phiaba o jaga Udaipur ong tabuk bo red zone haing tongko tabuk bo danger zone haing toko tamani ka tui bangmani poriman borok rok thangpai laisu khainano belaino problem ong tongkha engka obongka Udaipur ni kothoma tai mangpli jotona hambai joton khulungkha এই পর্যন্ত আমাদের সামনের দিকে গলা হমান জল আর উদ্যোগের যে মেন কারণ আমাদের যে মাননীয় বিধায়ক অভিষেক দেবরাজ এবং যতক্ষণ না এই অবস্থা সমাধান না হচ্ছে আমরা চালিয়ে যাব আমাদের মিশন এখানে জলের হেঁটে বেশি ছিল না যখন আমাদের ang oi tau basana lani tha kila ni nin busana to mani hostel to ga tabo bo para thanai nugot lang thanai kolsi thanai enga kila ni bahake phaiga lan gari bai da phai otuba pha otuba sujura phaiga sujura pha yang tai gari lai mali na tabo mali toy be gari thama mayale enga kolsi thana ne hinga kai obo bo jaga tabo tuilomui tongha o jaga ni bumung tamo Matabari gana malbari se malbari nin bung tamo ruilang mok ha khapangni takok tai bokok song norok nogoi mangkhana Udaipur Matabari tai bisi salia ayang side phunuk de rungbai khlaiei o jaga borok kothumoi norok rungbai da thanai o sibai da thanai rungbai ayang phunuk hi tha hi wai himui thanai hingbai thanai noko orung kasai me yadiba bo rang dorena nang kasana ne bo kasalai 100 tiak lai maro nai abo kaka 100 taka ga noni rang kroi koroi gabon bage himui thanai himui o cherai basa ro himui de mano
obro na yang phunuk la kisa takok tai bukuk song na di o cherai bosa bosa hindi dia ko hindi bro himui to thangmano ba nini bosa da ani basa na je takok tai bukuk song brok cherai baike o tui kolok ma tui kuthuk tui baike himui thanai belai risk tongo o tui phunuk khinde yang ayang phunuk de tui ekdom nande tui ekdom tui ni level tai barai tongo norok nukhnai ko si baike jahaz baike tabo thangi tong mane obangka ayang matabari ayang je gorji tarja thangmani santi bazar thangmane lahar thanglai tongo baksa himui phai tongo baksa jahaz bai thangai tongo tomono jahaz bai thana ningke 100 taka marinai omahai patimung tirpura haste watei phaimani bai belaino juda juda thayo tabuk uduipuro belaino uduipuro cost tonglai tongkha uduipurni lukurok o lahar tei laisulainani bagai omahaina kwbangma thangphai laisu khainai public rok ni tongka sepung tongka public rok thanglai su khaina ning tongka ang je jaga basai tongo norok nokhona yang botui tamani ka tuini level ta bisi barai tongo komiya omhai obangka thik uduipurni je yang side tongka matabari yang side tongka uduipur town tai bisi salia omhai yang boi himui phai tongnai di omhai klai himui phailai tongo kwbangma dress ro siwoi pen ro kan omhai ka himui phailai tongka uduipur ro omhai kothoma phiaba uduipur bofro obo tuini control ngai bofro bo agina hayungno tabuk bo saimeko watui kerifano uduipuro tui bari phai tongkha side bite ni kwbangma banrok bai phai tei bo tui level kawoi oro je nok huk tongnai rok bahaino nok yakare relief kemo thangai ma tongpaika omhai kothoma uduipurni tabuk matabari ni je o lahar obo tabuk alert rijak norok nukhna obo nadi o jaga kuno gari tarata phaisidi yang tei tei lai sui malia tei level kwbang hneino omhai khlaiye o badabro dumrikha norok nukhna o jaga red ni signal borojak hingka kwrwngui tongdi jorani news ang je manson norokno oroni kothoma tei o jaga bomhai sisu snung tong phunugano।